ยากอร์เตียนทุมนังลิทุมปีดีนิลิทุมกระชบขาลงนังกระจิตองดูนปอดนิลิทุมอาหินเป็นนังลิทุมมาพันการดอมและเป็นจูรุลปีนี้นังลิทุมมาพันนังกระชบขานังกอกอาบังเกลเห็นลเจนิลิทุมโนกระดามตั้งนิพายเก็บอันนี้จิตที่ชิคโลลละบังโซเซปเทมเบอร์ชิคโลสิลิทุม WKSA มาเท Women Karbi Student Association บังอามาหังปะเทคปอนตั้งลลาสิฮาลาสวาร์นี้นิลิทุมสวาร์โลบังเชลังเป็ดเป็นฮาลาสวาร์นี้arpu siram me nilitum chedon sarben chebak konlo mai phi arpu abang ke nilitum sang et sing narpi ake hai pi phan sinitum pek ponlo lapen kongchung bang abang ke lang mirchi terang pi ake hai pi phan sinitum hala suhu chedon sarben chebak ponlo lapen dun mai phi bang nili phan sinang pek ponlo nili sameritika teron pi lapen kongchun bang dun kongchung bang abang ke kabin teron pi ake hai pi phan si hala swarni nilitum bak ponlo mane chebak ponlo lasi pini abang ke Pinia bangke nilitum la bangke declaration lo je nilitum Karbi Women Karbi Student Association pini ka declare pon GR ni lo hit sidame pini nilitum chingwai bomahut haladak nilitum pini ka chingwai adim la bangke hotel hempi long sinitum pathik pon lo haladak nilitum chingwai bomahut halapu Karbi rong asar amai atum pen la pen ke Karbi Student Association rothom ne bine Samson teron aro bendana chitong rut besini tum chini la pen ke pu casing long pho pen chenglok lamding road pen serame haladak alang litum phan invite vipin serame nak chitong lo alang litum je nilitum labang so ka formation bang chok chepu hala KSA pu athe mane awards bang nilitum en pon der pot pu si labang so awards la KSA nilitum ke en pon along alang litum nilitum chethan chebum pamenang ko phansi aphi bang ke tochok alang litum energy ke ding pen lo pot alang litum hong si na pang hong nang re lo pon non bang ke alang litum hang ek den nang ko la so ke hang ahut alang litum aggressively nilitum aphan banner abang hekngoi pusinang toyere amasi nilitum abang ta arjulo je ke pi pot lo la ke pu nilitum crime lagi claim gali ke nitum just an organization se ke form chot ke pu nilitum ta che thak tun lo alang litum bang ke nilitum thanga problem ave you just remove the word KSA ante ko pipot lo la ke pu non bang ke nilitum bang ke lalo je they don't know about our aims and objective la so po selang litum misunderstood that type la si nilitum aim and objective bang ke nili soarlo let's focus on W soarlo Karbi lo charlia song bangke soarlo phan an so sesi women safety puthak women protections lahai nangji ba puthak sini tum che song pon ji puni tum aim and objective do la selang lu tum ka chini ne pensi ni tum phan kopine rat chali ali tang ho ma jung me thang ali phan ke claim si nang tin rong lo ne pine alang li tum bang la misunderstanding bang do kok lo ni li tum phan amat si alang li tum ta aggressively pen banglo ni tum phan banner bang nang li tum non mat la hatai no ko hadak pen block no ko ni tum phan amasi ning du ka masi ni tum ta ko pi pot ma ni tum thang age chok che ave ek si organization ni tum ke seng chot le ni li tum ma phan ko pi sila so nang i pu ma ko ha so ning duk do ban ni li ta adi ma long mat ning duk che pak lang lo ni li ta ning che khang ne swar lo ning ko ma se hadak ma ni chiru wong lo one dat lo sameal aphi bang ni li pulo je let's talk peacefully chingki pa menang chethan pa menang la khai pu thak bangke ni tumra kelet doji ke thek the doji le tum labang ke Karbi hejana pot non bangke let's be united to sinili pudam ji athe nili tum ke W polote la ke swarlo atum ke not put a faction avelang Karbi lo charlia song ke dolo road truck non kalang lo road truck bagda do pok thai po seta men non bangke nili tum ke swarlo Karbi lo charlia song pasi chipuda la si soarlo Karbi lo charlia song ke nitum Karbi lo charlia song phange thak duni gali lake we are even trying to make them a unification of Karbi Student Association pasini tum pudanchi nangli tum chingrum noi pena ba manangli tum chingrum that pasar me nili tuma mat sita me nangli tuma long RD nang pidun po la pen ke nili tuma pen ki punang ji bang lalo je Karbi Student Association pu hala so KSA pen pinidak nili tuma phan mai sirame pulo nang pado long pa me da sang sini tum thegam long lo sirame thang the lasi nili tum da WKSA pu non award sabang
jongsi alang litum ladak pen lak KSA men bang en pon pide nang jiblo te alang litum firstly chingrum tha chingrum de da phian lo te nilitum a hok pet lo nang tum pinamat chingrum de plo te nilitum asong ke pinamat se amen ta chelar lo da bang so WKSA pon nilitum amen chelar phit po la an lo nitum ma hin pen ke la si all we want is ki nitum ke bang against kali nang litum against kali nilitum ke nang ji ke nang litum unification nang konon ke nang litum united not I climate do non nang litum chingrum po pulo sami mentul mati ke chingrum po nilitum soarlo tum ta ningdu ke chepaklang lo ning kipung ke chepaklang lo je mentulo ante mentu sinang tum asai ki claim por we want to see the result nitum result thaklong le tik ke non bang ke nitum ke sang selo lake la so song ke nitum la pusi padam bom po madula nitum phan nang ther hap no jong hai kham the no seda me la puan chot lo non ke nitum amahang pa thek tang lo pot jong si KSA nang litum chingrum thek polo te la an si nilitum ke la so WKSA ke ame nang chilar dun po la pen a hok pe jong sinang litum pini kache song a hok pet polo tang te nitum serme khadak RD nang chipi donji haladak nilitum bang si nang chi song dunji la si lan chot lo hai la si don pen ke tum che just thap nang ne je we are doing for politically tang ho rat chali ale phan ta ho jungjung ale phan la bang ke nang ne nitum phan just thap dang ne nitum a hok pet we are a neutral body we are trying to do what student organization have to do organization atum this see student body atum ku PC ki claim nai ma mithang ali phan nang ni pusi ni tum non labang so to set an example of women empowerment in Karbi Anglong pisini tum chipudamji la si chorolo lapan sinililam thing kon konik ko kardo